khei ngai cha va fai u. A cha hma, nama hawh liata a bie bie ei cha khei thei cha, he zy he a châ. A bie cha pi va cha, laisina a châ. Cha cha Biehrai chôta ama vaw rei chô. Ephesi bei 4 tlâ 11. Khazohpa phozapaopa pahneina kaw liana chata, reikha tlôpa cha, pitleipa cha, Krista pakina laiseih hawhta ama zydua ta ama aw lei hlâ lei cha cha. Pichei 2-na bei 2, tlâ 2. Hawsai a pipachhiezy hawhta, thlahpa lâ sâ pichei khâpa hmah pahlao leipa cha vâ teh u. Cha liana chata pachhana tlôna taihta nama laiseih thei nawpa ta. Cha tawhta dei ta laiseih he, ama reithaina kha cha ama vaw rei awpa châ sala. Pheikhei a hneipazy y lei he, a lai thai sai cha ta, tahpa cha pahnei pi ta. Cha liana chata laiseih tahpa bie tlâ tawhta, lai thaipa bie tlâ tawhta, he, theikôpa laina zy, chi laina zy tawhta, Biehrai chô he pakhei la ma aw ta. Cha cha, a cha hma Hlazy bei 1 tlâ 3 liana he, chavâta tikah liata thei leipa a daihti liata a pathi châpa, tahpa cha, Hlazy bei 1 tlâ 3 liana he aw ta. Chavâta tikah pa liata thei lei cha, a daihti liata kawpa ta a pathi châ e, tahpa hmô. Zeremia bei 117 tlâ 7 liana, tikah pa liata thei lei cha, kaw lai ta, a hlao a ei bie lei ta, nei kâ va kô zy chhao ti zy ta, cha cha ta, a ei bie lei ta, a pathi châ e, tahpa cha, Zeremia bei 117 tlâ 7 liana he miah chei. Kheihawhpa Ezekiel ta bie reipa liana he cha, ti ama tlâ ta a laina kaw he rei he cha, maisâh rao tawhta ti a vaw pu cha, vaw lei la ma ta, a vaw lei ma nei cha, malei bu ta he maniah pha ta, thei lâta pakhu taihta kaw sâ ta, thei lâta chai taih châ ta, ru taih châ ta, cha tawhta a zaw thei rei ma va, ti cha châ khao lei ta, cha ti cha lai la ma ta, pheikhei hneipazy ta cha liana ta, laipa ei ta, ama kheina ta hmâ ei ta, tahpa bie he rei ta. Cha ti a tahpa he, Khazohpa a thlahpa râh liata, thlahpa râh a laiseihna pa, chapaw pakha liata châ kha ta, awnano liata châ kha ta, khizaw liata a lai laina pa, a pao liata laina kaw he, he, Zeremia he, a vaw rei ta, eima hmô. Abeipa Zisu ta, laina kaw, laiseihna kaw miah chei he. Mathai bei 13, tlâ 31 liata, kha ta ma rei he ta kei cha, a hâ chi hmô kha ta a châ ta cha, he, pano hnei chu ta la ta, a he e. Kaw lai la ma ta, theikôpa zydua hawh liata a lai chaipa chi ta a kaw lei he, tahpa, he, Abeipa Zisu ta, a hâ kaw he reikhei châ lei ta, a hâ ta pakhei ta, thlahpa râh liata, chapaw pakha chô laina ta, a râh, awnano papalôhpa laina he, a kaw reikheipa ta eima hmô. Cha dei châ he lei ta, Mathai bei 13, tlâ 23 liata chhao he, rei cha ni la ma he ta, he a ly phapa liata chi a tlôpa cha, kawpa ta kaw lai ta, cha tawhta, cha kawpa ta kaw lai ta, a thi pathi ta, cha thi cha, 100 ta zy, 60 ta zy, 30 zy a pathi e. A ly phapa liata tlôpa cha na, chi lei cha, chi chipa theikô cha, a pha e, cha hawhta châ e, tahpa cha, a ly a tahpa cha chapaw pathi palôh phapa liata he na thlahpa râh lâ he a laiseih thai e, tahna kha, a reikheipa cha, Tawhta Pichei bei 3 ta, ama dei deikua cha moleina nata pachhatuhpa Zisu Krista ngiachhiena nata pahneina kaw liata heta vaw laiseih ma vaw. Abeipa Zisu a ngiachhiena kô pachâna liata ta, nâmo vaw pahno u la, pahneina liata heta vaw laiseih mawh vaw. Tahpa he, Peter pachuna cha, Ephesi liata chhao he, pitleina taihta vaw laiseih mawh vaw, tahpa he, a reikheipa cha, Pawla ta Philipi bei 4 liata he, vaw rei chana heta, rônahpa ta aw zie thai sa ta, thirôpa ta aw zie thai ta, pha hra chei ma ta aw zie thai, Abeipa tha patlô, Abeipa tha na patlôtuhpa vâna ta, a tei a tao thei si na, a tei a tao thei na, sipaphaw liata chhao a tao thei si, rônah liata chhao a tao thei si, a tei a tao khai thai si na, Abeipa tha na patlôtuhpa vâta, tah ta, a pitleina kha laiseihna kha he, Pawla ta, he liata heta, maniah cheipa cha, khei ngaita fai u, chavâta khâpa rai châ kha sala na, laina kha he laiseih leipa ta cha, a y liata aw thai leipa ta, a laiseih leipa cha, theikôpa chichibei leipa cha, lai leipa ta, a chei za hu sa a ta khei cha, a chhâna la cha, a zipa ta chhao pathla ta, mi liata pha, a lai leipa cha, tahpa ama pahno. Châ la, vao he palôh pi ta lai thai leipa ta, a y liata palôh nei liata, sônia pha liata aw sa maw la, tusaw ta, kô khua pha haw ta, sônia pha ta, tusaw thao sa ma, tahpa kha, ama pahno chata, cha hawhna ta, laiseih leipa, duahmo cha, chi zy he a lai leipa ta châ khei la, ku ta kai cha, kô ma sa sa kha vei, deipa kha vei, tahpa he ma. Chavâta chi laina kha zy, theikôpa laina kha zy, cha, maniah pakhei cha, Abeipa Zisu pakhei cha, khei phei no su maniah pakhei cha, chavâta awnanopa ama thlahpa kha he, lai leipa ta ama aw châ khei cha, laiseih leipa ama aw khei cha, ama ly dia na, laiseihna pahniena châ, tahpa he, a cha za he, a vaw reikheipa chata, Abeipa ta, bie ama reikheipa ta, chô liata, a thei ta, baona ma pie mawh sy.